softly spoke. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Apakah benar ini dengan Ibu Lida dari Banjar yang usianya 65 tahun? Iya benar. Boleh saya lihat dulu gelangnya? Benar ya Ibu Lida. Baik Ibu, perkenalkan nama saya Anissa Indah-Sari, perawat dari Poltekkes Kemenkes Tasikmalaya. Menurut catatan yang telah saya baca, hari ini Ibu akan dilakukan tindakan berupa fisioterapi dada. Tujuannya untuk mengurangi rasa sesak Ibu akibat penumpukan sekret. Waktu yang dibutuhkan 10-15 menit. Apakah Ibu bersedia? Ya bersedia. Baik, jadi Ibu, nanti prosedurnya saya akan mengetuk-ngetuk bagian punggung Ibu ya, untuk memudahkan pengeluaran sekret. Dan nanti saya juga akan mengatur posisi Ibu untuk mengurangi rasa sesak Ibu ya. Bagaimana Bu? Apakah bisa kita mulai? Ya bisa. Baik, kalau begitu kita mulai ya Bu. Saya persiapkan alat terlebih dahulu. Tutup sampiran. Baik Ibu, kita mulai ya. Maaf ya. Ibu bisa bangun? Saya bantu ya. Bisa lebih menghadap sana, yang belakangnya saya. Nah, ini. Ibu boleh kembali. Nah Ibu, untuk selanjutnya sekarang saya akan memposisikan Ibu ya, untuk mengurangi rasa sesak Ibu apabila nanti Ibu terasa sangat sesak akibat penumpukan sekret ya. Baik, bisa kita mulai. Jadi Ibu, posisinya silakan Ibu untuk tengkurap. Saya bantu ya. Nah baik, nah bantalnya saya ambil ya Bu. Nah untuk sebelah kirinya kita topang menggunakan bantal seperti ini. Nah sampai ke dada. Nah setelah itu, nah jadi posisi seperti ini akan membantu Ibu mengurangi rasa sesak Ibu. Nah posisi ini bisa digunakan selama 15 menit ya Bu ya. Nah Ibu, untuk selanjutnya kita kembali pada posisi ya. Jadi saya bantu.
Ini bantalnya saya kembalikan terlebih dahulu. Silahkan. Nah Ibu, untuk selanjutnya kita akan melakukan fisioterapi dada. Nah Ibu boleh kita atur ya posisinya untuk mudah-mudahan bangun. Ibu boleh bangun lagi, maaf ya. Nah boleh. Nah kita sebelum melakukan fisioterapi dada, kita lakukan latihan dulu pernafasan diafragma. Jadi tangannya Ibu bisa seperti ini saya. Nah iya, sampai di dada. Nah, jadi Ibu kita akan melakukan nafas diafragma ya. Jadi nanti waktu Ibu tarik nafas, tangan sebelah kanan Ibu ini akan terangkat ya Bu, harus terangkat. Yuk kita coba yuk. Tarik nafas, hembuskan. Terangkat Bu, terangkat. Nah, kita coba lagi. Tarik nafas, hembuskan. Sekali lagi, tarik nafas, hembuskan. Nah, begitu ya Bu. Yuk kita ke tindakan selanjutnya itu fisioterapi dada ya Bu. Silahkan untuk membelakangkan saya ke sebelah sana. Nah ya, Ibu boleh angkat. Nah, jadi untuk kali ini saya akan menepuk-nepuk bagian punggung Ibu ya. Kita mulai ya Bu. Ibu bisa tarik nafas. Bismillahirrahmanirrahim. Ini dilakukan selama 2-3 menit ya Bu ya. Kita ulang lagi. Kita lakukan yang sebelahnya ya. Nah, untuk selanjutnya kita akan lakukan vibrasi. Jadi Ibu nanti tarik nafas, nanti waktu saat menghembuskan saya akan menggetarkan seperti ini. Nah seperti itu ya. Ibu kita coba ya Bu. Tarik nafas, hembuskan. Lagi ya Bu. Tarik nafas, hembuskan. Sekali lagi Bu. Tarik nafas, hembuskan. Sekali lagi ya Bu, terakhir. Tarik nafas, hembuskan. Baik, Ibu boleh posisinya menghadap ke saya. Nah, untuk selanjutnya kita lakukan batuk efektif ya Bu. Tujuannya untuk mengeluarkan sekret Ibu. Kita mulai ya. Bu, ini saya ada bantal. Silahkan Ibu untuk memeluknya erat-erat. Nah ya, ini seperti itu. Lalu saya akan tumpuk dengan alas supaya sekretnya nggak jatuh ke baju Ibu. Nah jadi nanti Ibu tarik nafas dalam sebanyak 3 kali. Tarik nafas lalu hembuskan. Nanti untuk yang ketiga kalinya pada saat tarik nafas tahan. Nah setelah tahan langsung batukkan sekencang-kencangnya. Paham Ibu? Ya. Bisa kita mulai sekarang. Nah nanti waktu batuk nanti saya akan di sini untuk menyimpan sekretnya. Oke, kalau begitu kita mulai. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Siap Ibu, tahan ya. Tarik nafas, tahan, lalu batukkan Bu. Masih mau? Baik. 3 kali ya Bu, seperti tadi diulangi. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tahan ya, tarik nafas,
Tahan, tentukan Bu. Baik. Bu, maaf ya, saya lap. Ibu, ini ada air hangat, silahkan Ibu minum untuk melegakan. Masih mau Ibu? Sudah. Sudah. Saya ambil lagi ya Bu pengawetnya. Nah, ini boleh dibuka. Saya kembalikan lagi. Nah, saya akan mendengarkan lagi. Apakah masih ada sekretnya? Maaf ya Bu. Silakan tarik nafas. Alhamdulillah ya Bu, sudah sedikit berkurang. Ibu boleh kembali pada posisi. Apakah posisi ini sudah nyaman? Baik, kalau begitu saya bereskan terlebih dulu alatnya ya. Alhamdulillah Ibu, tindakan sudah selesai. Bagaimana perasaan Ibu setelah dilakukan beberapa tindakan tadi? Lebih nyaman. Lebih nyaman ya? Kalau untuk sesaknya bagaimana? Apakah sudah berkurang? Alhamdulillah sudah berkurang. Berkurang, alhamdulillah. Baik Bu, kalau begitu saya izin untuk kembali ke ruangan saya. Apabila Ibu membutuhkan saya, silahkan Ibu meminta bantuan keluarga Ibu untuk memanggil saya di ruang keperawatan ya Bu. Nanti saya akan kembali lagi ke ruangan Ibu pada pukul 2 siang nanti untuk melakukan tindakan keperawatan selanjutnya. Sebelum saya meninggalkan ruangan Ibu, apakah ada yang ingin ditanyakan terlebih dahulu? Baik, kalau begitu saya pamit ya Bu. Silahkan beristirahat kembali. Semoga lekas sembuh. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pesan Peran.